Anhte madat taw wa e. Anhte America mungdan gaw i, ndai Merry Merry Christmas, Happy Happy Christmas ngu hpe masha wa nau n tsun gwi wa sa ma. Dai rai majaw, shinggyim masha ni a na myit masin kraw dung kata hta e, gaja wa ngwipyaw simsa lam hpe jaw ai, kabu gara lam hpe jaw ai lam hpe e, hpa majaw n tsun gara gwi ma wa ai. Dai n tsun gara gwi ai a marang e, de a malai gaw i, masha gaw pyaw ai ngu n nga jang, hpa baw rai wa, n pyaw ai lam ni she i, myit masin kraw lawng kata hta myit ai i, kaja hpe n myit jang gaw, kaja mung myit wa lam law law nga. Ya hte gaw ngai gaw, ndai tamada lawng yu hte ni a na lam hte seng na ngai tsawmra follow galaw dat hta e, Ben Carson nga i shajang langai mi lawm ai da gaw i, candidate gaw i, shi gaw hpa baw da nga, "I dare to say Merry Christmas" nga na i, Merry Christmas ngu Satan hpe lang di na shi jum nawn da, nye myit masin hta grai na hkam sha i, aga, America wa, ning re madang de hpa majaw du ma wa ta? Wang lu wang lang re na i, makam masham shang lawt lu mayu majaw she i, dip up mana sha hta du hkrum taw nga Uropa dan na masha ni nang de wang lu wang lang na, asan zung a gaw, Karai a chyeju, Karai a hpe nawku daw jau lam ni hpe wang lu wang lang galaw mayu majaw, ndai shara du wa. Nnan gaw de wa ten kaw na i, Karai Kasang a mungga hpe npawt hkridun shatai nna she, dai ni du hkra na lam daw jang hpraw kaw na, "In God we trust" nga i, Karai Kasang a na hkrang bung lam ni hpe manu maka manu shadan di na Karai Kasang hpe nawku daw jau lai wa wa. Kaning rai na, Merry Christmas ngu tsun ai lam hpe ma naw i, ta sang kalang hpe gaw gap shakut ra mat ai gaw, mauhpa rai nga ai. Mauhpa rai nga ai. Dai hpe dai ni anhte kamsham ai ni na hku na gaw, kadai hpe mu tim i, anhte Merry Christmas, dai kabu gara lam hpe lahkun mi sha tsun ai majaw, adup kudum tim hkam ga le, Hkristu Yesu wa naw anhte hpe hkye la na matu wudang ntsa kaw na he du wa sai, i anhte hpe e manu maka nni nkri jen hkam ya sai rai majaw, dai rai nga ai. Ya anhte Christmas mahkawn hkawn ai ten htu shagu, anhte hpa baw hkawn dum na ta nga, nambat langai anhte Christmas mahkawn hkawn ga nga hkying kaw na anhte myit dat ai hte, gara hpe dum a ta nga yang, mungkan kabu Hkristu yu wa hpe anhte dum na re. Dai gaw dai hpang i, sim sha na, chyoi sha na, kaga mahkawn ni mung grai gaw nga ai i, dai ni hpe anhte kalang nau n dum dum re. Dai hta e, ndai mahkawn ka shara wa, Isaac Watts ngu ai ga gaw, mungkan kabu Hkristu yu wa ngu ai mahkawn hpe shi ka rai nga. Shi gaw kai ram ai, dai majaw shi hpe gaw genius nga tsun ai i, manu maka parami shin hku na tsun ai. Asak 12, 13 kaw na shi Latin, Greek, Hebrew ndai hpe yawng hkra ngut sai. Bai na shi gaw manu maka poetry nga i, manu maka ndai ga shagawp ai lam ni hta shi kai ram ai re ai majaw, shi gaw manu maka tsada kaja ni hpe i, kabya ni hpe sat ai mahkawn ya na prat zawn, internet prat n rai shi re ai majaw i, dai publishing galaw dat ai kabya ni hpa ni hpe manu maka dai ten na ra sha. Dai gaw kadai lawm a ta nga yang she, Elizabeth ngu ai mahkawn nung langai mi lawm ai. Shi gaw ndai poet i, manu maka kabya si ya, dahti si ya, Isaac Watts na manu maka tsawm htap ai sa galung ni hpe shi na la nna, kai ndai Isaac Watts ngu hte gaw i, manu maka ndai wa ndai ram tsawm htap ai sa galung ni hpe chye ga i, ga si ga ngau ni hpe chye gyin shalat ai wa gaw, manu maka tsawm htap ai wa rai na re ngu na, shan gaw laika, dai prat gaw laika htinglet hkat ai i, dai kaw na shan gaw sumtsaw tsaw ra rai di na, grai tsaw grai ra hkat ai lam ni, Isaac Watts na shanyam ai i, liza laika ni hte shi pyaw taw nga. Dai ni mi na nhtoi hta gaw shan gaw hkrum hkat na matu, na hkrum wa ten hta she, ga, Isaac Watts a na gawng shingyan myi man nsam hpe yu dat ai hte kalang lata sek dat ja ma di na, Elizabeth shi hpe tawn kau da. Isaac Watts hku na gaw, gawng shingyan hku na mung i, grai galu hkra n rai, kadun dawk re hpa re da. Myi man bai jang gaw, hkyawk hkyawk re wa re da, shi na myi man gaw i, nang hku de curve byin ai nga hku ra nga, niti gaw bai magaw da, yaw dai gaw she, shi gaw, kai, gawng shingyan naw mala la, n tsawm ai. Dai n tsawm dik ai wa kaw na, tsawm dik ai ga si ga ma ngai gaw, nang hpe gaw, na ga si ni gaw ha, yu di na ra hkrup ai re ai majaw, ya dai ni nang hte ngai prat tup jaw lup nga na nga gaw, ngai gara hpa n mai byin ai, ngu na, ya prat na online dating zawn gaw n nga i, dai zawn gaw n rai sa ai gaw, shi tawn kau da, Isaac Watts kai yawn mat, kai yawn mat ai rai timung, shi gaw bai myit yu i, mungkan ga na kabu hpa lam ngu gaw, shinggyim masha shada gaw jaw kaba gaw n rai nga ai. Tsawm rai na i, shi a na kai ate koi na shaki htu gaw n lawm ai, dai gaw Isaac Watts. Shi gaw grai na Karai Kasang hpe kamsham ai masha re ai majaw, shi tsawm rai na Chyum laika ni hti da ten hta, Dai dan hta joy to the world. Nye myit masin hta e, hpa shinggyim masha shada wa mi, pyaw hpa lam ni n jaw lu rai timung, ngai hpe myit ngwi simsa, to get real peace and joy hpe jaw ya gaw, Yesu Hkristu she rai nga ai. Dai Christmas nhtoi ladaw hta e du sa ai Madu Yesu Hkristu, dai majaw shi gaw, joy to the world, mungkan kabu Hkristu yu wa ai, ngu ai, wahara hpe shi nambat langai hku na ka maw wa mahkawn gaw, ya dai ni du hkra e, anhte kabu hkungum let ai na, anhte kabu lu ai, tsa da langai mi rai maw wa gaw, dai ni du hkra anhte hkawn shagau nga ga ai. Ya gaw, saya wa mung Christmas mungga hpe ngu yang hpaw di sa tsun daw ta? Hpa majaw ngai ndai hpe tsun a ta nga, dai ni ngai lata da chyum daw gaw, myihtoi za a, ndai hkinjawng Zahkaria na i mahkawn ga kaw na rai nga ai. Dai mahkawn ga kaw na tsawra ai nu wa ni hpe i, n-gun atsam jaw mayu majaw i, mahkawn ga sara langai mi Isaac Watts a na hkam sha lam hte pru wa ai, mungkan ning hpe kabu ngun ai mahkawn a lam hpe dai mi tsun dan ai ga re ai. Teng nga ai nu wa ni, mungkan ting hpe kabu hkungum shangun ai gaw, dai ni nang ngai anhte hpe hkye hkrang la na matu du sa ai Hkristu Yesu sha rai nga ngu hpe gaw, anhte kam shut shara nga nga ai. Ya gaw, dai ni lata san tawn da chyum ga gaw, Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 1 kaji 67 kaw nna, anhte 79 du hkra re, Zahkaria na mahkawn ga langai mi hpe ngai lata tawn da hku re. Dai gaw, hkinjawng agyi Zahkaria, shan la lahkawng tup gaw hkinjawng myu yu kaw na yu wa re nga yang gaw, hkinjawng nga yang gaw, Lewi dap kaw na rai nga i. Anhte moi ya hkan kaw na, anhte ni ndai pru mat wa laika ni, ya jaw jau laika ni, anhte hti taw re majaw i, ndai hkinjawng ni ya na lata san ai lam hpe anhte grai chye saga ai. Re yang gaw, ya na gaw i, lahkawng tup nan mung i, ndai hkinjawng magam bungli ni hpe i, gun hpai mai ai kaw i, na yu wa re yang gaw, shan lahkawng hku na gaw manu maka kamsham ai, i, manu maka Karai Kasang hte ni htep ai. Dai hta sha n-ga, Yuda ni a na htung tara lailen ni yawng hpe chye taw nga yan rai nga. Shan lahkawng hta grai na hkup tsup ai, i, masha yu manoi hpa le, i, magam gun dinghku ngu ga tsun ga dai ni nga yang gaw, i, lahkawng yan mung Mawng Tahtam Mattiat hte na, lahkawng yan mung dai Lewi dap kaw na yu wa re nga yang, Madu jan mung Karai Kasang magam bungli hta, i, num langai mi gun hpai ging ai daw hta i, shi atsawm na lu gun hpai jan bai rai taw re yang gaw, masha ni yu manoi hpa rai nga, i, grai myit ngwi simsa lam rai nga. Shaman chyeju kup tsup ai ngu na pyi mai tsun na zawn e dinghku hta e, n kup tsup taw nga chyeju gaw, kashu kasha n lu ai lam rai nga ai. Shan lahkawng galoi rai timung, i, akyu hpyi ai nsen hta e dai lawm taw na re ai hpe kam ai. Ya dai ni anhte dinghku shinggyim mahkawng kata hta i, mayaw htung gaw di ai nna, hkawng masum ning kashu kasha n shaprat wa ai ten hta i, shinggyim masha ni ga san grai san wa ai jang, kalang lang masha hpawng ma n kam dap ai i, masha ni a ya dai ni anhte baby shower i, hkawbrang tu hte ahtu yan na baby shower hpe anhte galaw na hkye, kate kabu ngwi pyaw hpa rai gaw, dai majaw chyeju shakawn ging ai ahkying aten ladaw ma rai i, ning ai ten hta i, ding re ai ten hta she sawn dat yu. Num ma langai mi hku na i, mayaw htung gaw di taw nna, shum shi shum sha n shaprat ai nga yang i, apyaw ji lu pyaw ji ni ji wa shaloi hkungran poi nau n kam kanip wa hpa le, sa jang i, ya nang na gaw galoi law, galoi law, bai nga nau san shaja jang, sha, hkungran poi mung n kam dap sai law, bai nga. Ya gaw i, dai zawn e hpa. Shan lahkawng na prat hkrun lam hta gade daram myit n ngwi n pyaw i, shaman chyeju hkrai kup tsup taw rai timung, kashu kasha n lu ai a marang gade myit kaji garen nga ten ni gade law ma dai rai n chye ai. Dai majaw ngai mahkawn langai ka hpe, kabrim hkyik hkam htingnu kaba, sutgan yam nga gade law htam nga rai timung, Karai Wa jaw ai kashu kasha ngu ai sutgan n nga rai yang, ndai dinghku pyaw lu na kun, ngu na ngai mahkawn langai gaw e ka bang ga dum ai. Ya ndai gaw mung, ndai hkinjawng agyi Zahkaria yan mung dai rai nga. Shan lahkawng na dinghku kata hta Karai Kasang a magam bungli hta grai na ap lawm ai. Karai Kasang kaw mung lang hte lang akyu hpyi lai wa na sai, kashu kasha lu na matu. Rai timung, shan lahkawng lu ai i nga yang, n lu nga ai. Rai timung, dai zawn e mabyin masa lam hta e, lani mi na nhtoi hta e, Karai Kasang a na magam bungli hpe gun hpai ang ai. Shanhte dai gaw, hkinjawng agyi ni gaw, shanhte ahpoi ahpoi tawn da i, gara wa gaw gara ladaw hta magam gun ai. Shanhte ndai dai aten ahkying na masa lam hpe yu dat yu yang da, hkinjawng agyi langai mi gaw, bat mi bat mi re magam bungli hpe e da, laning mi hta e kalang shi ang ra magam gun hpai ra ang ai. Dai aten hta, ndai kalang bai shanhte ni me nai ra gaw, i, nanhte gaw gara ladaw gaw, nang gaw gara ladaw gaw, i, nga na me nai aten hta. Dai aten hta Zahkaria hku na shaw ang ai ladaw gaw gara aten hta re ta nga, Israela amyu sha ni a matu grai na ahkyak ai ladaw ma re i, lani mi hta kalang rai na i, san seng chyoi pra dik htum ai shara de shang na magam gun hpai na, Karai Kasang a na i san seng chyoi the most holiest place de shang na me e, shi dai gaw i manu maka manam pyaw ai awn nat hkungga hpe nat nawng na matu lit ang ai aten ma rai nga ai. Dai kata de shang na nga shaloi, hkinjawng agyi ni gaw manu maka hkyen lajang ra. Hpa majaw nga shawng taw na, hkungga nawng ai lam ni mahkra hpe gaw, htingnu a na, dai san seng chyoi pra dik htum ai shawng shinggan gaw kaw she shanhte galaw ra i, dai ngut ai hpang, kaga shan ni hpe awn nat nawng ai hpe, daw hpe gaw shanhte dai wang kata kaw she shanhte galaw ra. Rai timung, ndai kalang na Zahkaria ang ai magam bungli gaw, chyoi pra san seng dik htum ai shara hta ang ai re ai majaw, dai shara hta shang na matu, shi asak n-gawm sa lam hta manu mana hkyen lajang ai. Hkinjawng agyi langai mi a matu mung, dai shara hta dai aten lu shang ai gaw, prat tup jaw lup na matu, san seng chyoi pra ai hku na shanhte manu mana manu shadan ai hkaw hkang hpe shanhte lu ai aten rai nga. Dai zawn re aten re ai majaw, dai aten hta shi magam shang gun ai aten hta i, atsawm rai sha shi hkyen lajang taw na gaw chyalu rai taw sai. Hkyen lajang ai shi galaw nga aten hta i, dai gaw lamu kasa shi kaw dan ru ai. Gade kajawng na ngu gaw i, manu mana kajawng kahpra ai. Dai aten hta i, nang yen hta i kasha shangai na re. Wa tsun dat ai aten hta i, shi n kam ai, ndai lam hpe, gara hku ma n kam ai. Shan lahkawng tup asak magut gu hkra rai na, akyu hpyi wa nsen hpe i, madat ya na, ya ngai ma dingla gumgai rai sa yang me, ngu ai ga hpe shi lap kata. Dingla gumgai rai sa yang me, kashu kasha shaprat na ngu ngai gara hku mai byin na, ngai kaning re namik kumla hpe ngai lu na rai ta? Shan yan shangai na gaw, myihtoi Elia na atsam ningja rawng ai kasha rai na. Tsun yu gaw, jaw ai hpe jaw ai, ang ai hpe ang ai hpe, gwi gwi madi madun lu ai myihtoi a na lit hpe gun hpai na. Dai majaw dai shalawng na tsun ai, dai ma hpe Yawhan ngu na nang shamying ra na re yaw. Yawhan ngu na nang shamying ra na re. Ngai gara hku kam na re ta? E, nang hpe kumla langai mi madun na. Nang ngai tsun ai aga ndai hpe nang n kam ai re ai majaw, dai ni kaw na, na kasha bai shangai chyinghkai wa na, shata 9 ngu ai ten ladaw lu hkra, dai ni kaw na nang ga hkaw ga ding ga yan langai mi mung, na n-gup kaw na n pru sa na re. Dai lam hpe wa tsun. Dai dan shi gai kajawng, kaja wa nan shi n-gup n-gau na ga hkaw ga ding langai mi mung n mai shapraw, tsam du mat ai. Dai hte maren, anhte yawng hkra chye saga hte maren, i shi madu jan gaw Elizabeth rai nga. Elizabeth gaw e, nau um na sin rai wa nna, shata 9 tup shi ga n shaga. Ga n shaga rai tinang, ma ndai shangai wa shaloi she, ma ndai hpe kaning ngu shamying ga law, ngu na Elizabeth kaw mung du ai re ai majaw, i ndai shiga du ai re ai majaw, kaning ngu shamying ga, Yawhan ngu shamying ga. Ta Yawhan ga na amyu ni a na mying kata wa langai mung n nga taw nga, mying hpe gara hku shamying na, Yawhan ngu na. N re ai. Dai hku na shamying na matu matsun maroi nga chyalu rai taw nga ai. Hka hka dai hku gaw, na madu wa hpe san yu yu ga, ngu na di na. Madu wa hpe bai sa san yang, dai dan shi ga n shaga shi, hka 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 lumpa la u. Dai gaw ka dan ai ga gaw, Yawhan ngu ai mying rai nga ai. Dai Yawhan hpe ngu na ka dat ai aten kaw na, shi a n-gup n-gau hpaw nna, nang bat langai shakawn kungdawn ai ga pru wa gaw, ya dai ni anhte hti na rai nga ai. Mahkawn rai nga i, hkawn gaw n chye hkawn ai rai majaw, Yuda hku na le, tsa da bang di na pyi naw hkawn dat na zawn hte nga i. Ya ndai mahkawn ndai hpe, nang bat langai myihtoi Zahkaria a n-gup n-gau na pru wa ai. Dai mahkawn ga ndai gaw, Yawhan hpe shangai wa na shi kasha hpe shakawn kungdawn ai n re. Yawhan hpe shangai chyinghkai wa na lam hpe sa tsun ai ten hta e, Yawhan gaw Yuda amyu ni prat tup jaw lup ala dingda nga, Meshiya na ashawng kaw e magam gun na, myihtoi wa rai nga na re lam hpe sa tsun ai. Dai ten hta shi hku na, nu wa ni she myit yu ga, ya ndai gaw Yuda htung hpe e woi awn taw ai hkinjawng agyi Zahkaria, Karai Kasang a na hpung shingkang hpe chyoi pra san seng dik htum ai shara hta myi chyaw mu ai ten hta shi hta kam shut hkra n nga ai. Shi mahkawn shakawn ma wa, nambat langai kasha Yawhan shangai sai nga shiga pru ai hte shakawn kungdawn ai ga gaw, shanhte prat tup jaw lup ala dingda nga ai Meshiya nan nan rai sai law, ngu nna, shi hkrum kadup ga ai, shata 9 ga n shaga mat ai namik kumla kaba kaw na, yu gade hkandit pat kau ya zawn zawn, ye shi a na nsen n-gau ni hpe, dai hta bai pru wa ai hta, nambat langai pru wa mahkawn ga ndai rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte Christmas ya 4, 5 ya sha ra mat sai i. Dai nhtoi ladaw hta, ya dai ni du hkra, anhte myit masin kraw dung kata hta e, kaja wa shangai chyinghkai wa, ndai wa gaw mungkan ting hpe hkye hkrang la wa gaw, re kun, n re kun nga, ung ang taw nga, dai ni nang ngai anhte a na myit masin hta nga dam ai rai yang, ndai mahkawn shakawn ai ga ndai gaw, anhte a na makam lam hpe kalang bai shangam shakang ai ga rai u ga, ndai mahkawn hpe ngai hti mayu nngai. Dai Madu Israela Karai Kasang gaw a nga u ga law. Shi a amyu hpe kawan yu sa nna, hkrang la ai lam waw ya nu ai. Chyaloi nhtoi nna shi a chyoi pra ai myihtoi ni a n-gup hte tsun da ai hte maren, gumlau ni hte ndawng ai ni yawng a lata na hkye hkrang la ai lam hpaw na hte, anhte a ji wa ni hpe matsan dum ai lam madun na matu mung, gumlau ni a lata na mawai la sai hkrum ngut jang, hkrit ai myit n rawng ai sha, anhte a prat dingnawng chyoi pra ai dinghpring ai hte shi a man e daw jau lu hkra, anhte a ji wa Abraham hpe dagam da ai dagam ga ngu ai, shi a chyoi pra ai ga shaka hpe dum na matu mung, shi a shangun ma Dawi nta hta anhte a matu hkye hkrang la ai n-rung shadut ya mi ai. Ma e, dai gaw shi kasha hte seng ai rai sai. Nang mung tsaw htum ai Wa myihtoi ngu ai hkam la na rin dai. Anhte a Karai Kasang matsan dum ai chyeju majaw, anhte a ntsa e matsaw ntsa na nhtoi htoi la wa nna, yubak mara raw dat kau na lam hte, shi a amyu hpe hkye hkrang la ai lam chye lu shangun na matu mung, nsin hte si ai shingnip kata e dung nga ai ni hpe htoi ya nna, anhte a lagaw hpe ngwi ai lam de woi wa na matu mung, dai Madu a lam lajang na, shi a shawng e nang sa wa ai rai nga ndai, nga ai. Dai gaw kasha hte seng ai lam lahkawng sha lawm ai i, ma e, nang gaw da, tsaw htum ai Wa myihtoi ngu ai hkam la na rin dai. Nang hpe myihtoi ngu shaga na re, ma e, nye kasha e, nga shi kasha hpe pawn la nna i, shi tsun. Bai na mai shi tsun ai hta e, dai Madu a lam lajang na matu. Dai majaw myihtoi Yawhan hku na shangai chyinghkai wa aten kaw na, i lachyit nba hpun dinggam yaw sha sha rai nna, Israela kahtawng ningchyawng hkan e nam mali kata jahtau tsun ai gaw, myit malai lu mu, Karai Kasang a mungdan du wa ra ai. Dai mungdan gaw kadai hte rau du wa ta nga yang, dai ni nang ngai anhte hpe hkye hkrang la na matu, Hkristu Yesu hta du na re ai majaw, dai wa na lam lajang na matu, Yawhan du sa lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe, ngwi ai lam de ngu na ga baw jaw dan ai. Madu Yesu Hkristu yi n du sa dam ai rai yang, dai ni nang ngai anhte a na myit masin hta, ngwi ai lam ngu ai, ngwi pyaw simsa kabu gara ai chyeju hte kup tsup ai, anhte hkam sha na rai nga ta, ngu ai hpe, dai ni anhte san yu ga. Ma ni na bat hta htawn tsun wa ai hta, Hkristu Yesu hpe anhte myit masin kraw lung tau na shaw kau ga she nga yang, anhte hpa baw ngam ta na ta ngu ai hpe myit yu ga, ngu na tsun lai wa sai hte maren. Ya dai ni nang gaw e, myihtoi Zahkaria hku na tsun ai gaw, ahkyawk gaw hpa baw re ta nga yang, ngwi ai lam de woi wa ai Yesu Hkristu na lam hpe shi sakse hkam taw nga ai wa nan rai nga ma li ai. Ya ngai ya nang gaw e, anhte yu wa ai ten hta e, myihtoi ni a na lam mung lawm ai, Abraham a lam mung lawm ai. Dai rau nambat langai hku na, shi mahkawn shakawn ai, shi a mahkawn shakawn ga hta, nambat langai gaw hpa baw madung re ta nga yang, myihtoi Zahkaria hkawn ai mahkawn hta e, nambat langai anhte mu la chye la lam gaw, shi gaw Madu Yesu Hkristu a na hkye hkrang la ai lam a yaw shadawng shada lam hpe shi mahkawn shakawn nga lu ai. Dai mahkawn shakawn ai lam hta nambat langai shi hpa hpe tsun a ta nga yang, nambat langai gaw da, anhte lawt na matu ndai hka ndai hpe wa na matu shi du sa wa lam re da. Dai majaw ya nang gaw e tsun ai hta e, i, kaji 68 hta hpa baw tsun a ta nga yang, dai Madu Israela Karai Kasang gaw a nga u ga law, shi shakawn kungdawn nga ai. Shi a amyu hpe kawan yu sa nna hkrang la ai lam waw nu ai nga jang gaw, hkrang la ai lam hpe e galaw ai kadai re ta? Karai Kasang shi nan nan she rai nga ai ngu ai lam hpe ya nang gaw anhte hpe tsun nga. Anhte a lam hkrang la ai lam waw ngu gaw, all the cost rai nga. Lu, jaw ra jaw ging ai lam mahkra hpe ngai jaw di, ngai wa nga. Dai majaw shi a na shakawn kungdawn ga hta nambat langai hku na gaw, Yesu Hkristu a na hkye hkrang la ai lam hpe shi mahkawn shakawn ai lam hta, anhte hte seng ang ai hka yawng hkra hpe shi wa na matu, I am going to pay all the cost. Ndai lam hpe Madu Yesu Hkristu galaw wa sai re. Nambat lahkawng rai jang gaw, shi a na hkye hkrang la lu ai atsam ningja na lam hpe tsun ai. Mi tsun ai i, cost, hkrat ang ai lam, dai hta e hpa baw atsam rawng nga ta nga yang, 75 gaw e, kaji 75 gaw e, hkye hkrang la ai n-rung shadut ya ai, shi a shangun ma Dawi a nta hta na anhte a matu hkye hkrang la ai n-rung shadut ya ai. Israela amyu sha ni hta ndai hkye hkrang la ai n-rung ngu hpe, Dawi a na lakhtap kaw na, myihtoi Samuela a na lakhtap kaw na tsun ai. Hkye hkrang la ai n-rung a lam hpe tsun ai. Dai gaw kadai lawm a ta, ndai n-rung ngu ai ndai hpe, power ndai hpe kadai sha jaw ya lu ta ngu hpe, myihtoi Samuela lakhtap kaw na Karai Kasang sha re ai ngu ai lam hpe lang hte lang tsun ai. Lang hte lang tsun ai. Dai majaw myihtoi Samuela hku na shi shut shai lam hpe sep kawp hku na n hkam. Nang hpe majan hta padang dip shangun ai Karai Kasang she re. Nang hpe jaw ya nga ai chyeju ndai she re. Dai majaw e, dai gaw e, Shawlu shut ai dan hta shi hpa baw tsun a ta nga yang, ngai gaw Karai Kasang a matu ndai nawng nang ngu na lanyep hkum hta n gaw tim ngai hta wa ni. Dai na Samuela hpa tsun ai. Karai Kasang gaw sagu la sau shan hte sau dung hta e, madat mara lam hpe grau na ra tsaw Karai Kasang. Tsun yu gaw, all the power, ndai hte gaw jaw ya lu gaw, Karai Kasang Yehowa sha re ngu ai hpe, ya nang gaw e, shi lang bai shadum nga hku re ngu. Bai na she shi hpa baw tsun a ta nga yang, anhte hpe padang dip ya taw nga ai, padang dip taw nga ai, hpyen ni a na law law a lapran kaw na, anhte hpe hkye hkrang la wa re. Dai gaw kaji 69 bi hpe anhte hti maw wa yang, hpa baw tsun na ta nga ai. Chyaloi nhtoi na shi a chyoi pra ai myihtoi ni a n-gup hte tsun da ai hte maren, gumlau ni hte ndawng ai ni yawng a lata hta na hkye hkrang la ai lam hpaw ya nu ai. Ya dai ni anhte hkrum katup lai wa prat hkrun lam hta, anhte gasat gala ra lam ni law law nga hta, mungkan na yak ai lam sha n rai law, nu wa ni, agung lau lam ni hta law law kanawng nang maw wa na, gunwi gunwi re aten ni grai law nga ai. Dai zawn re aten hta anhte hpe lawt kawt shangun ai hpa baw re ai. Mayak mu gaw amyu myu re i, gumlau taw, anhte hpe dang manga maw taw nga lam ni kaw na, gumlang la kadai rai ta? Dai rai nme shi tsun ai, chyaloi nhtoi kaw na ngai nanhte hte arau nga na, Emanuela na lam hpe lai 187 kaw na shi chye taw nga i. Ndai lam re ai majaw, nang gaw myihtoi hkinjawng agyi Zahkaria hku na tsun ai hta e, shi tsun ai. Ndai ga dik sai. Ndai ga dai ni anhte gaw dik na matu na Madu Yesu Hkristu du wa lam re. Shi kasha saf galaw na wa na lam hpe tsun taw nga i. Dai gaw nang gaw tsun ai re gaw, nambat mali hta hpa baw tsun na ta nga yang, anhte gaw e shut hpyit tawt lai ma wa yubak mara ni yawng hpe raw kau dat ya matu re. Saving purpose gaw e, kaja wa hkye hkrang la na lam a yaw shadawng shada lam hpe shi tsun wa dan hta, ndai lam ni hpe tsun nga ai. Myit di hti wa 77 hta e, anhte a ntsa e matsaw ntsa na nhtoi htoi lu wa nna, yubak mara raw dat kau na lam hte, yubak mara raw dat na lam re ai majaw, ya nang gaw e, si hkawn maw wa mahkawn shakawn ai lam hta e, Karai Kasang gara hku hkye la, anhte a hka ni yawng hpe wa ya wa re ai, shi hta e atsam ningja rawng ai wa re ai, shi hta e manu maka padang dip ya lu a hkawhkang jaw ai lam re ai hte e, anhte a na shut hpyit ai lam e maka raw kau ya mu gaw, ဖြူစင်ခြင်းအသက်တာ ngu ndai langai hpe jaw ya Karai Kasang gaw a nga u ga law, ngu ai lam hpe shi nambat langai shi hkawn nga lu ai. Nambat lahkawng hta hpa baw lawm a ta nga yang, myihtoi ni a na ga dik wa sai re ai lam hpe i, 72 kaw na 75 hkra anhte hti maw wa yang chye nga ai. Anhte a ji wa Abraham hpe dagam da ai dagam ga ngu ai, shi a chyoi pra ai ga shaka hpe dum na matu mung, shi a shangun ma Dawi a nta hta anhte a matu hkye hkrang la ai n rung shatut ya mi ai. Israela amyu sha ni, manu maka e, စေ့စပ်သေချာ ngu ai tsang hpe nga mayu majaw, hpa evidence nga i, hpa ndai grai ngan ai na sakse sakgan n nga ai ga hpe Israela ni madat. Dai rai majaw, nambat langai hku na anhte myit dum ra lam hta, Mahte a kabu gara shiga laika hpe ka ai aten hta, Mahte hku na gaw shi nan mung Israela amyu sha re ai. Israela amyu sha ni myit ja la ai ni hpe lu tsun na matu, Abraham kaw nna nga na shi labau hkai ra re nna, Abraham kaw na ya na gaw e labau hkai maw wa lam hta e shi hpa baw tsun na ta nga yang, shi Abraham a aprat kaw na Dawi a aprat du hkra ahtik labau 14. Dawi a aprat kaw na, nang Babulon mung de e bawng dung wa ten du hkra ahtik labau 14. Babulon mung kaw na bawng dung wa aten taw na, Hkristu Yesu a aten du hkra ahtik labau 14. Mana de nu num ni hpe ma ndai labau hpe tsun sai. Ndai Madu Yesu Hkristu du wa na ngu ai lam hpe i, dai ni dai na she i, anwa ni, Yawhan ngai rawt maw dat na i, Madu Yesu du maw sai law ngu na tsun gara n ni ai. Myit ja la Israela ni, Meshiya hku na i anointed one, namman jaw hkam ai wa ngu gaw, Karai Kasang a na, the purpose of saving i, hkye hkrang la ai magam ni hpe galaw na matu, namman jaw dat hkrum ai, dai hpe anhte Hkristu, Hkristu nga na grai she tsun taw nga. Hkristu Yesu hpe kaja wa nan, anointed by the Lord i, Karai Kasang na namman jaw dat ai wa re ngu na, anhte yin la na matu grai hkyak ai. Dai majaw ya na gaw shi, grai nga ne asa chi na i labau hpe gawn. Abraham kaw na Dawi a lakhtak ahtik labau 14, Dawi kaw na Babulon 14, bawng dung ai aprat kaw na Yesu Hkristu aprat 14, yawng hkra prat ladaw labau 52 nga taw nga i. Lai wa sai shaning 3000 jan kaw na tsun. Israela ngu na mai byin wa na matu ngu gaw, Abraham a kasha Isak, Isak kaw na bai hkrat ai Yaku, Yaku kaw na dai ni kaw na nang hpe ngai, i, Yaku ngu sai. Israela, Karai Kasang lata la amyu hku na lakawn lanawn wa. Dai zawn e mungga hta nan rawng taw nga chyalu rai taw re ai majaw, ya nang gaw hpa baw tsun na ta nga yang, Madu Yesu Hkristu bai du sa na hte seng na, predict galaw dat ta, wawhara bau, ngai jaw nhkan hti yu, Chyum htai sara ni tsun ai gaw, 456 nga ai. Ga shaka dingsa dinghta e. Hpa majaw, htaw Yawhan gaw tsun ai nga i, shawng ningpawt e mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai. Dai kaw na na tsun, oh, ningpawt ninghpang kaw na, Madu Yesu Hkristu du wa na ahkying aten kaw na nga gaw, lai wa sai shaning 6000 grup yin kaw na i, ya anhte bai pawng dat nga gaw, 6000 rai nga. Ndai ladaw, dai a shinggyim sha ni lu tsun ai aten ladaw, masat tawn ta. Dai kaw na na record i yawng rawng da chyalu re ai. Israela amyu sha ni n kam hkum rai mi? Dai ni anhte Wunpawng sha ni hpa majaw ngai ndai ga hpe tsun ra ta? Ya dai ni anhte ni naw kam shut taw ai rai yang, ndai ten na anhte myit yu hpa re ai. Anhte nu wa ni e, laika tsang hkawng masum sha mi chye timung, kamsham ai ngu ai hpunda langai a majaw, dai ni nang ngai anhte hpe san seng chyoi pra ai ngu hkringhtawng dai hpe jaw ai re. Gade ngan ai i lam pya ni re i, theology wa mi n chye tsun ai rai timung, Yesu gaw anhte mungkan masha hpe tsawra ai. Yesu hkye la ai ma e, Yesu hkye la ai yaw ma e nga na, anhte hpe sharin dat yang, adwi ni a na ga, anhte a na dinghku process ni hpe myit dat yu ga. Karai Kasang hta kamsham ai a marang e kup tsup ai shaman chyeju ni a lam hpe anhte myit sawn sumru dat. Dai majaw, Zahkaria gaw dai tsun ai rai nga. Israela ni, nanhte hpe myit ja di na, baw ja di na mi nga taw rai timung, dai ni shangai chyinghkai wa, Meshiya ngu ai namman jaw hkam ai, hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai gaw, anhte a matu shangai wa re. Dai majaw shi tsun ai hta e, ndai gaw appeal ma lawm ai yaw, shi lajin taw nga, anhte a ji wa Abraham nga tsun ai. Yawng kajawng ai gaw, i makam masham a na tsan dum sat ai gaw Abraham rai nga. Dai rai majaw, myit dum ra lam hta, anhte a na matu shangai chyinghkai wa ai Madu Yesu Hkristu gaw, mani mana sha na i, anhte anu wa ni, Zahkaria nta i, Elizabeth yan kaw na prat ai Yawhan a marang e predict galaw dat ai wa sha, n e sha, shawng ningpawt kaw na nga taw nga ai, Karai Kasang a na yaw shadawng da hkye hkrang la ai lam ngu ai hpe shabyin na wa du sa re ngu ai hpe, shi mahkawn shakawn nga lu ai. Nambat masum hta e, shi hpa baw a na matu mahkawn shakawn a ta nga yang, ndai zawn e chyeju ni hpe anhte lu la na rai saga ai re majaw, i rai saga ai re majaw, hpa baw galaw na ta ngu hpe, he sing for the transforming, ndai power hpe shi hkawn shakawn taw nga ai. Ya dai ni, anhte hkye hkrang la ai lam, hkye hkrang la ai lam ngu hpe tsun dat ai aten hta e, myit dum ra ai lam gaw, anhte a na sangawm sa lam ni kaja wa galai shai ai maga de, anhte rai ai i ngu hpe shi tsun nga lu ai. Dai majaw kaji 71 gaw shi hti dat ai aten hta e, ndai Madu Yesu Hkristu na hkye hkrang la ai magam bungli ndai gaw da, shinggyim masha ni a na prat hkrun lam hpe galai shai kau ya lu na lam hpe shi tsun nga ai. Dai hta hpa baw tsun na ta nga, hkrit ai myit n rawng ai sha, anhte a prat dingnawng chyoi pra ai dinghpring ai hte shi a man e daw jau lu hkra. Ya naw, atsawm sha e langai bai wording hpe anhte yu wa de na, hpa baw lawm ma ta, hkrit ai myit n rawng ai sha. Mara lu ai ni sha hkrit ai mungkan ga gaw tsun ai. Dai majaw Aung San Suu Kyi ba naw ga e, freedom from fear nga e, kaja wa hkrit ai myit kaw na anhte lawt lu na. Ta kadai na mung hpa mung n sa hpya sha ya, hpa baw a hkrit. Tsit tsit re mu shagu hkrit taw nga anhte mung masha ni a myit hpe shi ningja dat ya ga. Ya dai ni anhte hkye hkrang la hkrum ai ni ngu jahtam yu. Lai sai aten na chyawm gaw rai yang rai na i, agang chyalang anaw abaw masha man hta i anhte n ging dan mat ai lam ni nga. Rai tim, hkye hkrang la hkrum ai ni, hpa mung laga mara bang galaw ai ni, hpa mung, hpa mung bai hkrit ra. Dai rai nga. Israela amyu sha ni hpe ningja bang ya ya ndai rai nga. Hkrit ai myit n rawng ai sha da, anhte hpe prat dingnawng da law, htani htana. Dai majaw hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la nang ngai anhte, n hkru n shawp ai hpe maw mawn ai lam n nga majaw, yubak mara n nga ai ngu na san seng chyoi pra ai tsang hta anhte hpe tawn da ai re majaw, anhte kadai hpe naw hkrit ai. Dai majaw ye, ngai ha ta kaw na tsun hkra, nye a sak hkrung hkawm sa lam gaw, ngai gaw n jaw n kang ai galaw na matu, kai na ye, yak ai masha rai na, laika ku bang yu ga ha ngu yang mung, ta gari wa ye, let ye wa, mala la jau chit rai wa majaw, n mai. Dai majaw ngai tsun ai, ngai kani hpaga ma n mai ga na re ngu. Lama ma n jaw n kang ai galaw da hkrup jau hkrit ai wa, ta myi man gaw paw re gaw ye, gara hku ma n mai masu. Yawng hpai jaw kaw na zawn nga, ye, pya ta pyi re, mu shi kaw na maw maw maw, u kaw na hpa pyi re, n jep shi kaw na maw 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 nga na zawn. Ya na gaw myihtoi, law, hkinjawng agyi Zahkaria kaw na tsun ai, hkrit ai myit n rawng ai sha na, prat dingnawng, ya na gaw anhte tsun ai, chyoi pra ai dinghpring ai hte shaman, shi a man e daw jau lu hkra. Ya na gaw anhte daw jau ai transforming power, ndai lam e tsun ai, ya myit sha ma anhte shana ra lam gaw tsun ai. Dai ni anhte Karai Kasang a magam bungli hta anhte shang lawm ai. Gade e shangun ai hpe anhte galaw n re ai, anhte nan chyeju dum let e, Karai Kasang a na mauhpa chyeju ni hpe anhte lu la ga ai re majaw, dai chyeju hta anhte shang lawm ai. Shang lawm ai ngu ai lam hta e, anhte a na asak hkawm sa lam, Karai Kasang galaw lai wa ai lam ni hpe myit dum ai majaw, shi a magam hpe daw jau. Dai daw jau ai lam hta ya na gaw myihtoi, law, hkinjawng agyi Zahkaria hku na, category lahkawng shi bang da ya. Daw jau hte sincere byin na matu tsun nga, chyoi pra ai. Hpa hpe ma mayaw kau ai majaw, n re i? Karai Kasang kaw na chyeju kumhpa lu la ga ai re majaw, anhte galaw she rai. Lu la mayu ai majaw galaw n re. Lu la chyalu re ai, dai majaw shi transforming power ngu ndai rai nga. Hkrit ai myit n rawng ai sha chyoi pra ai hte, nambat lahkawng hta shi tsun ai, dinghpring ai, dinghpring ai. Masha hpe masu mayaw myit naw rawng na re, man ni na bat ngai tsun ngut sai dai lam hte seng na i. Dai majaw ya dai ni anhte Hkristu hpe lum la taw nga, Zahkaria tsun tsun, dai anhte hkawn taw rai nga, ram ra ni myit di hkawn ai i, Happy, Happy Christmas, Merry, Merry Christmas. Dai mahkawn shakawn taw ai chyeju hpe lu la nga ai anhte ni a asak hkrung sa lam hta, dinghpring ai ngu ai hpunda ndai langai mi hpe matut na gugap sa na matu gaw, ya nang gaw i tsun nga ai hku re ai maw? Nambat mali jahtum hta e shi hpa baw tsun na ta nga yang, ya nang gaw i tsun ai, shi mahkawn shakawn ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu a na kaba htum ai hkye hkrang la ai chyeju na lam hpe, shi mahkawn shakawn ai hte shi hpungdim da re ai. Dai gaw 78 kaw na 79 hkra anhte hti maw wa ai ten hta e, hpa baw rawng a ta nga yang, shi a amyu hpe hkye hkrang la ai lam chye lu shangun na matu mung, nsin hte si ai shingnip kata e dung nga ai ni hpe htoi ya na hte, anhte a lagaw hpe ngwi ai de lakawn lanawn wa na, ngwi ai lam de woi wa na matu mung, dai Madu a lam lajang na, shi a shawng e nang sa wa na rai nit dai. Myihtoi Yawhan hku na chyawm gaw, anhte hpe e mi tsun ai, ngwi ai lam de jaw ya lu wa n ni ai. Dai hpe shi asan sha shi kasha na lam hpe shi ka dan da. Dai gaw shi gade na lam hpe ka da ta nga yang, Yesu na lam. Dai Yesu gaw hpa baw re ta nga yang, anhte hpe nsin kaw na, si ai na, shingnip kaw na shaw wa nna, ngwi ai lam de. Ya na kaw na ngwi ai a na opposite hpe anhte yu wa shaloi gaw, ru yak ai, kyin dut ai, n htum n ni re ai, i, manu maka jam jat ai maga de, jahtum jalai gaw si ai maga de rai nga. Dai de re ai. Dai majaw ya dai ni anhte na singawm sa lam hta du sa wa ai Madu Yesu Hkristu a na lam hpe anhte myit wa ai ten hta e, mi anhte yawng taw nga ai lam gaw si ai maga de, hpa majaw, yubak a majaw rai nga ai. Roma hpung masha ni gaw shagun dat ai laika gaw, ya anhte law law lang ndai lam hpe tsun nga. Yubak a na shabrai gaw si ai lam de. Rai timung, Madu Yesu Hkristu bai woi sa wa ai lam gaw, ngwi ai lam de rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, ya ndai lam ni hpe anhte yu wa re ai ten hta e, ya gaw Malaki hkan mung tsun nga i, myihtoi Malaki daw kaba 4 kaji 2 kaw e, shi myihtoi htoi hta, Malaki nga gaw Yesu rai n du shi shaning 400 ning rai nga. Di a shawng gaw 300 ning, 700 ning aten hta e, myihtoi Esaia tsun nga ai. Mai na bat gaw anhte ngut sai, myihtoi Esaia daw kaba 9, 1 gaw e, anhte ngut na chyalu rai nga. Nsin hta e nga nga ai, si ai na shingnip hta rawng nga ai ni gaw, ya gaw shi myihtoi Zahkaria hpe tsun ai, dai rai nga, hkinjawng wa hku na tsun ai. Ya shi tsun ai lam hta, anhte hpe e, dai si ai mung a shingnip maga kaw na, lakawn wa nna, ngwi ai lam de re ai. Ngwi ai lam de rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ya anhte mahkawn langai mi hkawn na matu hkyen jang dan da ai. Mahkawn hti gaw 429 ya lu ring ngut ai, dan na anhte hkawn na re ai. Dai mahkawn hpe shakawn ai ten hta, anhte myit dum yu ga. Dai mahkawn ka sara wa hpa baw tsun a ta nga yang, nambat langai shi, dai gaw e, manu n-ga garai masa lawm ai dai nga, nambat langai dai majaw shakawn kungdawn ai ging ai ngu lam hta, hkye hkrang la ai lam hte seng na shi shakawn. Hpa baw tsun a ta nga yang, hkye hkrang la ai wa dat ya ai, tsaw htum ai Karai chyeju. Dai chyeju lam ni hpe myit dum wa shaloi she, dum nta lum ai awn dap hte e, gai ngan ai na, jahtum jalai, natural beauty ngu ai mungkan hta Karai Kasang hpan da, numri ban hpe aju shatut da ya, chyeju hpe e, ngai lu shakawn ai. Jahtum shi hpa baw tsun a ta nga, makam masham gaw yaw, ultimate shi tawn da, hpa baw re ta? Kyu hpyi yang, madat ya ai hte e, ningdang ai, Karai Wa chyeju re. Kalang na gaw tsun ga sai. Akyu hpyi shagu she anhte lu na nga yang e, mungkan masha ni gaw tinggyeng myit hte hpyi taw na hkrai hkrai re ai. Ngai lu mayu mu e, nta kaba gaw e n law htum e, grai tsawm hkra mai shakya e. Mawdaw nga mung n law htum gaw e shang lawang, grai ngan rai na SUV ni chyu ngai hpyi taw na rai nga ai. Rai timung, nye atsam marai hte ngai mai lu ai lam hpe chye ya nga Karai Kasang rai hkum rai. Ya atu la hkring gaw he, sakse mi mi hkam yu kun ba n chye, mauhpa chyeju ya atu yan htu dai ni nang gaw dung nga ai. Ngai dai shi e kyu hpyi let e shi shi myi prwi she hkrat wa. Lai wa sai January shata kaw na anhte kyu hpyi nga ai nsen, Karai Kasang gaw December shata kaw madat ya ai. Mauhpa re ai. Lai sai e shata hkawng sum ram na myit daw na she Karai Kasang dam kaning san na Karai Kasang lama anhte n-gup hte shut hkrup ai a nu e, gade a na ra taw na i? Lang hte lang tsun ai, a hpa mi re, Karai Kasang dang di law. Last minute du hkra la na wa anhte na lit hte re, jaw ya nau Karai Kasang hpe re le i? Matut manoi hpyi nga na anhte na, dai majaw, the most ultimate Karai Kasang hpe kamsham. Kyu hpyi yang madat ya hte, ningdang kaw, ningdang yang mung ngai chyeju naw shakawn ai. Hpa majaw, asan sha re ai, makam masham a na htu hte, ngai hte n ging dan shi ai majaw, Karai Kasang ngai hpe n jaw ai. Dai re ai majaw e, ra ai hpe lu ai majaw sha, chyeju shakawn ai n re sha, ra ai hpe garai n lu shi ai majaw, chyeju shakawn lu ai atsam marai. Ya dai ni ngwi ai lam de ngu tsun ai, sara wa mung waw waw daw nga ngu yang she ngwi ai lam n re law. Waw waw ai majaw, nang dai de n sa kau dat ai majaw, dai hpa kau sawng ai byin na kaw na lawt la byin na n chye taw nga i. Ngu majaw, gara aten hta chyeju shakawn. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, myihtoi Zakharia, hkinjawng wa Zakharia hku na, sakse hkam taw nga hte maren i, shi shakawn kungdawn, shi myi hte jaw mu wa. Ya dai ni na anhte na sangawm sa lam hta mung myi hte jaw mu lu ai. Shaman chyeju lam ni gade law tim kalang lang anhte dai lam ni hpe myit dum kau ai majaw, shakawn kungdawn na dum hprut dum hprat rai kau na hku n re sha i, mani chyeju dum poi kaw mung tsun byin ai. Anhte hta lu nga ai shaman chyeju hta e, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ga. Grau na kungdawn ging ai gaw, Zakharia zawn zawn na i, hkye hkrang la ai lam a shakawn kungdawn ai a marang e, anhte sangawm sa lam hta chyoi pra ai hte dinghpring ai hku na, Karai Wa ra tsaw awng shawng ai magam bungli hta shang tsap ai ngu ai hku na, shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu gaw, grai na ahkyak nga ma li ai ngu ai daw hpe e, dai ni Christmas rai n du shi yang mung e, ya du sa wa na rai nga Madu Yesu, anhte a matu hpa baw galaw lai wa sai ngu ai lam ni hpe matut nna, anhte sumru let e, shi hpe hkap bawp hkalum la lu u ga, anhte makam masham lam ni hpe shangang shakang let, hkye hkrang la ai wa dat ya ai Madu hpe anhte shakawn kungdawn ga law.